Estaba perdido, andé camino que nunca debí de andar, pero que estaba perdido, crucé fronteras que nunca debí cruzar, pero que estaba perdido, pero que estaba perdido. Feel paralyzed. Y chavalada, domingo 25 de junio, rima con estantería, 25, y estoy en algún punto en concreto de la Vall d'en Bas. ¿Y por qué en concreto? Porque cuando decides salirte de la ruta del GPS pasan cosas como estas. Y chavalada, buenos días. Mirad qué sitio más guapo. Una mierda para ir en bici, pero acojonante, tío. No hay nadie, todo esto para mí solito. ¡Hija!
Joder. Coño, recoger los árboles. Me cago en la puta. Ande meme, tío. Ay, no sé si se ve. Pero casi 6 kilómetros así, tío. 6 kilómetros andando más que en bici. Su puta, perdón. Su puta madre. Puta madre. Joder. Vamos, no me jodas. Joder. Cojones ahí, hostia. Hostia puta.
Ah. Acollonante. Verano. Y mira la niebla que hay, tío. Bueno, niebla o calima, no sé. Porque creo que fuego no es. ¡Ay! ¡Lluvia! Tócate los huevos. El bosque encantado, tío. ¡Hija! ¡Qué pasote, tío! Hola.